Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караусылар. Тарихи мәгълүматлардан күренүенсә һәм тарихчыларның уртак фикеренсә, рус дәүләтенә кушылган һәм нугайдар ситкә касып беткәндән һуңгы тәүге дәвердә башкорт халкы үзенең бүгенге республика территорияһеннән бик күпкә артык булган тарихи yerендә үзе генә яшәгән. Бүген без Балтас районы караган авылдар тарихына тукталмакчыбыз. Танып ырыуның иң борынгы башкорт авылдарының бере, элекке карталарга ингән Иске авыл яки Иликәй авылы тарихына күз һалайык. Балтас районының башкорт авылдары. Иликәй авылының борынгы исеме Иске авыл. Уның барлыкка килүенә 1000 елдан ашу. Иликәй дигән авыл ул борынгы башкортларның иң беренче шушы зонадагы Кама Корайдел бир бардагы хәтле зонадагы борынгы башкортларның беренче стоянкасы ул. Алар яз көне, значит, җәйләүгә чыгып киткәннәр. Яз җир кордан ачыла башлау белән көз көне кышкы суыкларда гына кайтып шушында зимабайт иткәннәр. Иликәй авылының бәрәңге баксаларында бакыр һәм көмеш тәңкәләр еш табыла. Уларның иң борынгыһы 1019 елда, ягъни 1000 ел элек хугылган. Бу тәңкәләр, значит, безнең халык электән, значит, торговый системада ниткәннәр булар. Значит, күпмедер ит сатып, күпмедер тиреме нәрсә издавать итеп, күпмедер сушеный янда нәрсәдер бал издавать итеп, нече, значит, менә акча, значит, ниткәннәр. Обменный уже 1000 ел тому назад обмен не булган инде. Россиянең үзендә менә шушы торговый система булган, онда көмешне кисеп әйме, менә көмеш слитогын әйме кисеп нитеп, монда уже денежный не була. Безнең шушы территорияме алдан кергән цивилизацияга. Акча менә, акча булган әйме, мелкий гына акча бит инде. Танып ырыу башкортлары тарихи Башкортстандың төньягында һәм төньяк көнбаешында Гайнә, Өфе-Өпәй, Кошсы ырыулары менән күрше булган. Кыртанып, Һаутанып, Өфе-Танып дигән тармактары Танып елгаһы үрдәрендә, Өфе елгаһы башында яшәгән. Һау буйлап, Ык, Кама яктарына, Меңзәлә, Зәй елгаһы тамагына хәтлем күсенеп мал көткән. Бүгенге Балтас районында Кыртанып башкортлары төпләнгән. Халыкның бер өлеше авылда калган, заготовка белән займәсе иткән, пешән, утын, кышкылыкка әзерлек алып барган, основной масса берничә этап белән барганнар, алар шушы мал белән елга буйларыннан китеп, Агыйдел, Кама буйларыннан әйләнеп, только кышкылыкка гына кайтып кергәннәр кышкы стоянкага. Потому что маллар ишле булган. Башкорт халкы ул вакытта только мясо-молочный продукты белән тукланган, балык, җиләк, җимеш, балларның күплеге безнең быякларда юка урманнары, вообще агачтагы дикий кортлар, пчелалар бик күп бал китергән, агачтан агып торган баллары. Значит, балыклар елгаларда каты күп булган, бер төр продукты питанияны тәэмин иткән, ат итләреннән эшләгән, ниләр, как итләр, тутырмалар, алар бөтенесе кышкылыкка, значит, каклаган итләр. Шулар элекке вакытта холодильниклар тегенне система булмаган, шундыктан бөтен нәрсә, значит, сушеный типта кышкылыкка әзерләп куйганнар инде. Җәйнең буе җәйләүдә булганнар халыклар, җәйнең буе җәйләүдә. Монда калган халык йортны ремонтлау ул вакытта агачтан яхшы итеп стандартный өйләр сала белмәгәннәр. 2 катлы шитән ясап, шитән иченә балчык, камыш белән бутап, шуны өйгәннәр. Шуның түбәсен, значит, тагын җирдә кертәләр генә җәеп, значит, шуңа, значит, кабык җәеп, туфрак салып эшләнгән. Балтас районының Иликәй авылына Кыртанып ырыуы башкортлары нигез алган. Тарихи Башкортстан җирләре ырыу исемнәре менән олусларга бүленә. Рус дәүләтенә кушылган сакта Кыртанып халкы һикән-һигез һәүһәр тиреһе менән яһак түләргә килешә һәм үз асаба ерләренә грамота ала.
Авыл 1700 елга тиклем Ифке авыл дип атала. Илекәй атамаһы барлыкка килүе Танып олоҫының Асаба башҡорты Илекәй Иҫәнбәтовҡа ҡағыла. 1700 йылдарҙағы архив ҡағыҙҙарында күренеүенсә, Илекәй Иҫәнбәтов Ар йылғаһы буйында Ҡыртанып башҡорттарының Сыпсыҡ дигән ауылын нигеҙләй, Янбай ауылы мишәрҙәре менән үҙенең урманын, сабынлыҡтарын биреү хаҡында килешеүҙәр төҙөй. Башҡортлар төркөм йәшәгәндәр, как балҡортлар. Эшкә дә пешолы күбек булганнар, балҡорты. Менә балҡорты бит үсә тора, күч айырылып чығып тора бит инде. Вот шундай уҡ ниҙә тәртиптә барған инде, значит. Үсә торған халык, численность үскәс, значит, малны күбәйтергә кирәк, әйме? Продуктивный питание мал бит инде. Значит, бер генә территорияда өйлөшөп яталмайлар бит инде. Малға бит күп территория кирәк ошатырға. Элекке ваҡытта сулы ашау юҡ бит атларға. Бетеп, подножный кормада улар. Қыш күні де подножный кормада, мене отларны япмағаннарлар. Отлар все зиму, значит, подножный кормада. Мене неден, мындан 20 километр неден башлап, Ар йылғасы оға тұрған ернен, значит, неге Таныпқа хатлы территория, урыны білән 1 километр болото болған, әйме. Ул болото, значит, қышқылық үшін резерв болған. Онда қамыш үскен, тол, жирік әйме. Мене әлігі боланнар көбік, олар ошап бергенler қыш күні. Иҫке ауыл бер осор Йосоп Көскилдин дигән кешенең исеме менән Көскилде авылы дип йөрөтөлә. Уның Яҡшый авылына яһаҡ татарҙарын индереү буйынса төҙөлгән килешеүҙәре архивта ҡалған. 19-нчы быуат уртаһынан ауыл Иҫке Илекәй дип атала. Тик башҡорттар ғына йәшәгән Иҫке Илекәй ауылынан тирә-яҡҡа бик күп ауылдар таралып ултыра. Урыс дәүләте безгә ясаҡ сала күбәйтеп, әйме? Налог, онда ат башына да сола, беш күбәйтеп налог сола башлагач, значит, бу непосильный уже түләргә әйме. Шуннан, значит, халыҡлар ауыл булып утыра, шушы территорияға салынган ясаҡны бүлешәләр инде. Ничә онда куница, ничә биргә тиеш шулаймы, күпмедер аҡсамы хөкүмәткә, значит, шулай уже волос булгач, мындан волостан уже все, отдай. Хочешь, не хочешь, отдай. Вот, шулай булган инде. Иҫке ауылдан иң беренселәрҙән булып Мишәр дигән ауыл бүленеп сыға. Уға Айбулат исемле кеше нигеҙ һала. Иҫке ауыл башҡорттары йәнә бер ауыл Балтас ауылын нигеҙләп күсеп утыра. 3-нче яңы ауыл Маты йылғаһы буйына урынлаша. Ауылдарҙың сиктәрен, ерләрен билдәләү бик ентекле бара. Ауыл булып утыра икән, ориентир биргәннәр. Ҡоян хатлы, значит, менә шушы ағаштан, значит, ана теге күлдән, мынау йылғадан бүленеп бирелә. Онда ниндәй халыҡлар ултырған? Балташ ул. Шушы башҡорт дип башҡорт ниңеннән табылған халыҡ инде. Таныплар инде. Әйе. Мата шулай уҡмы? Әйе. Мата Бу нинди беренче бездән отделение итеп киткәннәр вообще не ҡайпан, ҡазанчы, ҡыйғазалар алар баштай. Менә бу агач утыртылған, значит, шушы территория, значит, Балташ белән Иҫке ауылының арасын определить өчен, әйме. Менә син, значит, бияҡҡа сығырға имеш правы. Бу булған, значит, Танып йылғасы, подстанция бар безнең, әйме. Шунан Балташның менә әлеге зираты, бу шитағы зираты, значит, бу безнең территорияда. Шунан, значит, Көмязы деген ауыл, шунан неге Байҡы йылға, Ҡарайдилгә хатты барып чыға инде. Бу территория Ар буйлап түгел, арны кисеп чыгып китә ул. Бу китә, значит, Улы Малайға. Неге хатлы? Бирскиға хатлы, Улы Малайға, Көскилде. Хәзер Ҡунаҡ байның малайы икегә разделить итәләр бу нине. Бу Көскилдегә китә. Әле Ҡолы Балташев турында да сүз дә юҡ әле. Шунан бияҡта ҡала Көшөк бай. Көшөк байға ҡалған территория Ҡыйғазы, Ҡазанчы, Ҡайпанға хатлы. Бу территориялар ҡала неге Төпчөк Малайға. Илекәй ауылы Тирмәнселәр ауылы булып китә. Яҡын тирәләге 19 Тирмән Илекәй кешеләренеке була. Ҡазбулатов Суфияр дигән уҙаман дворян титулы ала. Уның усадьбаһы ауылдан ситтә, яланда була. Менә Тушҡа дигән ауылға безнең дворянның ҡызымы, түтәсеме күйеүгә сыҡҡас, бер тегермәнне бивнә ясап бүләк иткән күйеүенә. Бивнә. Тегермән нәрсә? Знаете, тегермәнне сез онырға тейешсез. Тегермән — это источник жизни. Балтас районының Илекәй ауылында Ҡыртанып ырыуы башҡорттары йәшәй. Мавилардан күрмәк, безнең халыҡта, башҡорт халҡында игенчелеккә күсә башлай. Игенчелеккә күсә башлагач, бу площадь зур була инде.
Первоначально бұл ескі оларға, значит, нелер бір қатып помогайт әйінді көш олар. Тігірмен боласын боларға яшқына келелер. Ол 19 тігірмен бет енді біздің оғылының қол астында бұла. Оның боларын боларға келек, боларға әлікке бағытта бітіп, ұшына бетінде күлік біләңгіне, значит, чебік, солам, нетеп кіна, шондай нәрсе біләңгіне болған болар. Иликәй авылы район үҙәгенә 2 саҡрымда. Уның башлангыс мәктәбен тамамлаган балалар 5-нче класска район үҙәгенә уҡырға бара. Һәм балалар русса аңламай тип, Иликәй мәктәбен русса уҡытыуға күсерәләр. Боронғо Танып ырыуының төп ауылында балалар тыуған башҡорт телен уҡымай үҫә. Иликәй ауылында бөгөн өр-яңы башлангыс мәктәп төҙөлгән. Әммә бөтә балалар район үҙәгенә йөрөп уҡый. 41 йыл уҡытыусы булдым инде. Гел примерный мәктәп булғас, бөтөн җирдән килделәр. Ничек булса да тырыштык. Мәгариф бүлеге музей ачабыз дигәч, мин ярар дидем инде. Шуннан ул музей кошлар, канарейка пары белән канарейканы үстереп, балаларын чыгаралар иде, район уҡытыусыларына саттык инде, мәктәпләренә саттык. Шуннан попугай, керпе барые, шуннан аҡ тышҡаннар, хәмәк. Аңғам ҡуян да асырадығайым. Бер бала да тәртип бозоу дигән нәрсә юҡ ана шул чаҡта. Гел йүгереп киләләр дә, берсе сөт алып килә, икенчесе алма алып килә, әпи сала, һәр берсенә бер поручение бар инде аларның. Мин моны ҡарайым, апа, мин моны ҡарайым. Салауат яуҙарын, граждандар һуғышы осорҙарын үткәргән Иликәй ауылы ир-егеттәре ватан өсөн бөтә яуҙарҙа ла актив ҡатнаша. Революция ваҡытында булған тоже bundan үткәннәр. Колчак нисә армиясы. Шул бер сүрәләр инде, әбиләр, менә әтәйләр, инәйләр сүрәләр. Бер көнне кызыллар килеп керсә авылга. Икенче көнне аклар килеп керерләр иде. Менә шулай. Иҫке Иликәй ауылы зыяратында боронғо Танып ырыуы кешеләренең, ошо тирәләге күп ауылдарҙың ата-бабаларының һөйәктәре ята. Бындай һаҡланған боронғо ауыл зыяраттары һирәк осрай. 919 йылы ташлар бар шул ваҡытта. 919. Әйме. Әле ул 919 йылны таш булғас, ул килгән дә үлгән түгел. Шушы авылға килеп, күпмедер 50 йыл йәшәгәнме? Ҡайсан йәшәгән? Ҡайсан зиратта таш ҡуя башлағаннар еще? Вопрос. Танып ырыуының боронғо төйәге Балтас районының Иликәй ауылы иң боронғо башҡорт ауылдарының береһе. Башҡортостанның элекке карталарында күрһәтелгән иҫке ауылдан бик күп яңы ауылдар бүленеп сыға. Балтас, Мишәр, Тушҡыр, Штанды, Маты һәм башҡалар. Улар үҙҙәренең төп ауылын, иҫке ауыл Иликәйҙән сығышлы булыуҙарын онотмай. Балтас районының башҡорт ауылдары. Хөрмәтле дуҫтар, Балтас районы биләмәләрендәге ауылдар Танып, Таҙлар, Уннар олоҫо башҡорттарының аҫаба ерҙәрендә урынлашҡан. Тарихи Башҡортостан ерҙәре ырыу исемдәре менән олоҫтарға бүленгән. Был төбәктә Танып, Һыуын, Байҡы, Ҡыр-Уңғар, Уңғар төбәләре булған. Танып ырыуының үҙенә 3 ҡабилә ингән. Улар Өфө Танып, Һыу Танып, Ҡыр Танып. Шулай уҡ борон айырым булған Ҡаҙансы, Ҡайпан тигән Ҡыпса ҡабиләләре лә Танып башҡорттары араһына килеп ҡушыла. Танып ырыуы Ыҡ йылғаһы буйлап үрләй. Төньяҡҡа күсенә һәм бындағы фин-уғырҙар менән дә ҡатнаша. 1730 йылдарҙа Танып олоҫо Танып һыуы үрендә һәм Өфө йылғаһы башланған ерҙәре биләгән. Был ҙур ырыу вәкилдәре йәшәгән ауылдар хаҡында киләһе тапшырыуҙа һөйләрбеҙ. Ә хәҙергә һау булығыҙ.